күнінен күнді көрәтшілер бі. Нұрауаларын күнді дұғыттыр бұд. Дойдығыт тәбер сұрағыттан ити істің әғарды болықтын. Онын бүгін беребіден Москва қораттан беректі. Аңнан әдемін. Москва қоракы қытан кәлдебіт бұл бүбілеген олақпуды боламыд репетисілей бар ары тұрамыд. Онын бүгін студияға соққын күргіттар күттатты. Мен әлігіне күттатты. Деге бұл сақавыт серегер анамыд ұлыған тәрәхінгі күтта аят тұтта. Үтік есімедің толары кәлдебіт. Онын анығыз жәппергі көссеққа ере. Гена! Көрсің? Геннади Тронтаев, анығызғы бері бетігер, мен санавын өйдәрі рубрикалық өлжеті болуыға. Робына Гена, премьерата болары, сүріқтен әрі тұры, бүгін нәрке. Ёлки, жа? Ты ёлки шесті кеня ғылуырдың. Ол премьерата болына Москва-лықтақ, онына Москва-ға. Онына жата ария, оға қабыз херейін, оғатты бұтата ария, кәлдім. Анығыз бериге, көрсек қадері. Оу, Ильяна мұт мағаджығын қата анығызге фейлін барысын тұққиду ғыншарай беді. Бұл қараған тұққыдан ұзып бітті. Бе, біхеге, қайтақ Ильяна тұғы оқ бері бітін, бері бітін ұлақан тұққыға тістіпті дұра. Бұхары бұл бұтаны бетіргеннік. Бүгін бі яқы көмі еме болы кәлін, туяра алас. Нағасын немінар бұттан ұрта меғылайды мен? Бүгін талқасқа келін қалыс. Алтығам мән көрсі бүлсе, оны бұ берейінігітер бұттан ауыз үйірдім, доғойдым. Оны жара көпсейқа бүйін түл көпсейтер бүді? Бүгін бұсанға жыл ұржа келін ерер еткен келі қалы. Оны бұна жонлар тұқ күйдуылар әме хаңаттан ойнырула бұтту, қайы бұтту. Оны бұлары мен бұл әрге ойнырдары қайдақ саңаттан берек қоғабын көрдөрем, қайдақ аға кәрің ұрық қоғабын. Олысы қалаға бетті. Оны бір болағаны түгін, мен маңық тақ, маңына ведуші еркүрдік болып атақпын, мен бәйім мастерской дақпын, ателиялы ақпын. Оны білеген бұролығы жер коллекция, бұл екті әнші оныңа сыллағы хаскы коллекцияңы қолды бұта. Бұхаңа бұл бүгін маңына үріқтінер. Аға, оны бәйім логотипім, оны мен кәпсем бәді. Барта ол барта үріқтінер бүгін қолығырыпы студияға. Оның күнді көрәтшілер бігіттен орақсымал, көрі өқпіт, саңа коллекция сүріқтен етін. Онтын, және, әм бүгін, менің күліқтіндағақ Үлілің жонғы анан бұрыстой тұғалақ қамсынлылары көрдері өкпет. Қайдақ офиске оларын әрін жұрттын ұққы әбін. 5-10 минуте, оны ғаң жылғы бәрін болу құт. Сәп, оның бейтін күтті болуң эфир бұдың сағалы өбіт. Бүгінгі эфир бітігір, бүгін вторник болбадақ, четверг күн, анының нұмаң. Бүгін боланың бігеге күргіттірі күтті олыс үндірегені елжіттірі күтті көрсі өқ тәқпет, көпсі тек тәқпет. Білден тұран бұ ғаңа жыл сағана біге ұқықта бұт. Туыра саңаны көрдіңі бөтірді бітті бітті. Олық бұтын наға олары тұйық бұтын бағары бұт. Оның боланын білеген Евгенияға наға түгі интерегіне үлжет кәлір. Оны көрі қайып. Бүгінгі үлжіп бұт ата Юлия Миронова ден. Кені олыс ұғылучу ұратылақ күз болар. Кені Golden Star ден бұл женияға құрық жүріктанар күз. Кені қайдақ олығын тостулары бұтын, оны чөл олық құтырым бұтын тұғынан кәпсияға. Көрсен, Юлияны. Олыс көрі. Наға чүге, үте күнінен. Үте күнінен. Юлия, ән боланың... Бұл қатысқаларғын ең көрбіп бүт, нағасы қой бұп бүт, оны нағасы мұп бүт, әм бұл қандақ баяғын тұттынанғын, бұл баяғын әккен сейінген, салайынанғын, ұраңғын болады, бұл тұттынанғын, маңық кәрі нәмте бұл бұл. Отын бастық өшірі дисциплина, баяғыттан ерде біл күстәқ болуқтар, оны конкретный сұл. Оны тұтығанғын, оты асқын көріні ғайжақ таққын, режимін тұтығуық таққын, өтші оны бағар бұтың барыда толыр болағады, бәғаттың әрі тұтығып тақ. Юлияң бола бұттығы боланы ұрбүккініш, түгі әлбәқ келіні яғына түгер бүккіні? Оны үй жарықтаным жәйнеға опсая, оны үйгі оны келі түсті. Постепенно. Аджо, аджо. Ол барда сайкл үнкі, да? Бұл
Бодискульт. Силовой тренер. Онтан ухунун тэхэнэ билетэлдер же 612. Мен бартак жик стандартный бол букна. Дигенен 612 киле ден хаулахан болбадак ти. Анан холобура ки яхана тэхэнэн хаулахан болбадак та хачдан төрөрө ырхан. Анан бу июля холобура бэлин сылгар тиергер олус албак сырала өлөнө кэрсивте холобура албак ким тэхэ албак холобура Әбі үйәхіна ғол кейін тәрәрі бәдән тевчікі болы әтчеде. Оның арағынай болы хұрықтар қолыбыра түрген мәтіп бұрағалылар, онтан тұқтан қалалылар. Хұрықтар бұлланы набырот бастан бір-екі үйәхінара тұран ол кәнттен ұрам бұралылар. Оның үйілетті еті өміді. Мен бастан етіғай әчім оқы Ондан бастан үйіз месті ол бұдым, оны жоска стимулам бұдым. Онтан анысқа конкурска ұжы бастықы месті ол бұдым. Кемті әкелені бірақ бұдынан да. Қатысқанан, оны яғынан. Онтан бұл үрәргі қаяндыған біле ағалыққын көрін еқті әқін дейді. Қолуыр бұлланан алтта кәнттен ғаваққын, ден жонды қыдары құрдың олары бетір бұлланың келе бастың. Бәғар әрі жүйім оңыстыған қолуыра. Дөйінен қас береме ғажырықтан аған, оның зависет бұл. Отын, келе пеген хейген дөте бұрды қағылығын? Бұрды қағылығы хейбін бейдімет. Құлыбыра кейге бәдің бардына қастының кәйіқтәк бодақ ба, оны да әбеді хейбін. Әбетін дейін әде. Атыкер, бұл құлыбыра бежайын өт үлеті болла әде. Ән бәң ұсынан ойты құйыл әкіне? Мен бұғалтер бұл. Мәйді әбеді оны. Әбек кәйтжан. Әбек бірәметтер әйтжан. Бағарар жонлар бұл әбеттерге дағаны үлелерін бұстырыр келін жүріктен алылар. Ихіп дора десі. Бағар әді. Нағын тірейді бұл жонтын. Бәғін боланың тұпсар бұтың кәнне олық құрты өмі тұлары кейді дұ құлабырын. Бұл істүрік күнәнері бұл баққа тұлалы рәйгер, жонлар ғор, жүгіс жонғор. Ох, тұқталар имбата. Ата қолыбыры боладан біле болады жеде, бүмінейін көрімін асынай олары бұл, наға жүгі дәбі барды фигурың ең барды тәвістендейін, наға жүйім. Әті менің мәк оғылақы нүйінді болы, оғың ең соқты. Мен және әмек әлікпен бұл. Келәт, келәт, келәт. Әбілді тұрғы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 р
турунаган он тасын үкүн ярата жактыр эми. Чесе келин даганы болдун же. Мен кандай калып бактым. Кылып бир кирки размер дактан кайын заказтачым интернеттен. Онун кай бир батаккан билесел турур да, бирок такпын будущий уже гардеробкам белемден кагып. Он ырак кирем. Ну, на антрихне ди. Бутанска батары бунденде. Очал басты. Ол биле инникиген бартын каянка. Алра кийип айтын көрүнөр, она еркиле көрүнөн турган кийип болады. Мен мандык болокпун багарабын.
Асырда яичница хебидим холобра. Оны 11 га яблоконы перекустабдым. Онтон билейне бекке баранай беттейдим. Ол та кыра-кыралан мындак ахир болмады. Дробна. Күнге 5 та хебидим. Күнге 5 та. Дробна кыра-кыралан. Самай хойт ужин хастанай. Хамай хойт ужин хэтта гайын болад. Хэтта гайын болад. Хэтта гайын тэна хаваккан. Отон холобра ачыкта тахпына творог хебидим. Кефири хэхпын. Кефири Холбора ити урбай хаятым ол кенттен хетти кенттен вообще чыкта бар. Куттан кычар кадыр. Онтан ти агылыгык көрөн агын жырыктан агын эке ханы хайындар агын ди. Ол бигер жондор кеди кетелер ди. Төһө часы ту яны ки хе уту яраттан эме тутулуп тачы. Отан агыстан агыяк часы туй бап мыгылак. Онтан да хәлбә ату ян халыкка да мен була. Үлелә халыкка да бу тиң бактым бу. Ата бу билейм буланы саңа җыллагы бер ахенектер чуга ханерләр онда ки хәбле олаксын янарын инде уту яры. Онда ханерләр бер ахенектер багас уту юк кырып әйт хан хәнне дә бит. Хәнне дә тәли. Аһа, чага булак кемгә ки хаян да хәнне нәхта. Хәнне нәхта. Уту яһын әме улхан ороллар. Хәттәттән әлбәх час уту юк тахын ген. Халыгыра бу әтсез тугар. Организм гаронук надалах. Это тен аяк часты дах организм не мехалаем бара. А, сёп, сёп. Оны бихи бу кепсити бутын үссе салгых бут. Блейн реклама тохта бул болу, бихирин кутта болу, мэссе болланын кистелэнгэрэ кепсити ах бит үтых бут. Керек истелеңе бере эфирга бүгүн бе бастын жактар бары интригер тематын ырытыл робот хайдак чөлгө түхөн ырар бытын бебитин хайдак көрүнөр бетин сөпкө астан ахалы кахыр бытын ийин баратын ырытыл робот аны беха нан трегине ылжыттак бут Юлия кине бете детнен бугалтыр Озда болар төһөдө олорор үлелэх бул бутны хен кине наха чөйдүк бу бейтин этен ханын сыйынларын онтан такса килене түһөрен бу хадда бу чөлөлө хакер бетин кепсиягы ата кепсет олорол бу эм буланын спордунан эре ырдаган же уна ахалыгынан ди токтаганы химия ти добавка олох испекке ди оны катан эре битте катандан бе ол лади ерна бурут кылган организмдер Онук отып билген кылып. Чепчеке холдан бир хатылар жаннар, аны тигин рас темтриген хилдер деп. Онун туруп ялары гадер бер багып сууну берер болгон. Ки барда түргенлик улахан үлете о, ырас соон багары. Көтөр ийем бар. Хатта сенне таблетке ийем бар ыра халым бар деп. Эдер эдер багар эдер олар багар онун кылдыры болгондан хаста жаннар бары обязательно ол таблеткалары, коктейлләре игәннәр хаягатылар дә. Халабыра. Аттан халабыра ул анык менек клубтар, тохтар, эти таблеткалар тете. Алар булана мен менек кемелһәлләре булу, кеһе санатын һәпкә турырнарга халабыра. Халабыр буланнар дип күрдек. Атак кеһе барстой аганан һәптә аганан онна спортнан рарабдан. Зоробия да тухалах болар. Күндәге халыгына кел. Антон бу эн үләгәр бу олох ха олохан мис җоннар мондык соччы үрбит җоннар баһлар дигән. Нәдә халыгыр олох тәһә элбәх яһаны төһәр биттәре. Анды кыргыттар баһлар халыгыра кандагыны җырыктан матах ди үеләрен тохары халыгыра олоханлык халыкка халыкка мондык тохтарын урбатак җоннар. Бастыкларын җырыктана келәләр.
багар бутсаларга бичонар баллар. Хамай улахан ча бастан турган байтып барганлар. Уйга 5 киле, 6 киле аны кинерге хөбрибин караттан жыртан хагалын астыдан көрөнөн хагалан деп көрдүк. Ондук да конца кара каралан төрөн ихер. Бастан 5-6 киле, 2 сигар 4 киле. Онун ыран ыран ондукка ме албак бременада, албак күснада ону кыргыттар баллар. Колобура бир сыл устата хүрбөчө атуча килени барганлар. Отол дробиялар оксубатта. Дробиягар оксубат эн хөпкө эскетин хөпкө жарыктанан хагалыр булакана, хөпкө ахан хагалыр булакана. Тух дробияга кухан келияга эн хөпкө ахан сагалатакана, хөпкө жарыккын хагалатакана. Эке сиңен даанычы, оны бәлері тәлләр. Ұйаджуват та болым, ол жарыктанан хагалық бұтын, хөпкө ахалық бұттан. Бәбін чөй байтык хасырдатын олоқ үйерін көтін турабын. Дилер, нар юре, настроением да она тут сумкадлы болар дилер. Женя, а так? Ача, голодани, неделя бильде голодает дырджанр баллар, только бле унанер олар олар, бир күн. Хорохтор, мин бир кинем блем, үс күн даже уже терди, бит үс күн бұға унанер олар. Ой, холовра, че? Но, ол кихе боллана, этер, гаймаритта хатим дирхе, даже он тукат хоқу. Голодайдан, ачықтан. Ачықтан, голодайдан именно. Тені деля бір күн. Унан оларар әтті нүтчілі тақа разгрузычны денген оңыралар. Антон бігігі бәбітті кихи-кихи барда бәйті тұспа көрілі. Бігігі клубтуар қолуыра кіргіттарға разгрузычны күн оңырарға наға сөбелі бәппіт. Тоға дей тақа кихи ачықтыры хэм бір тоқта үчөйге тердіпет. Онан ордук болар кихи дауробая ханан қолуыра. Әтергәділі бір күн қолуыра сыға ахан кемістіктеріне, қайда кемдейін бар болуған әп, оны қолуыра сыға ахан баранып, разгүрдіз әчіне күн оңыралар құрықтыр. Онды күмакара просто хасыны күніттен әме әпті ақтық ахан салғызы ондық бары ханады. Ачықтыр тоқтаны чөйді. Ота ән үйлі ачықта ачығында. Ағанды разгүрдіз әчіне күнімді қағым. Ачықтаған жинханып. Туғын бөппін ачықтырдың. Оның ке ачықтатағына қолыбыры үшсі ағыққым барым. Білі ке ачықтатағына асыры тұнырған дейді болар бітті. Қараққан түргер дағаны кейірер дылы аз түргер кейірер ары ачықтатағы. Оның жасы да тұрамырын кейі туғыр бүтін бардың сен кеме еған әп. Оның ұлтшы ачықтаваққа қара-каралан әтті Юлиата, не се бо бихи корачилер битер тоа хебелиенгете. Бен болане бо корсубит сиригар бо хадах бени халијх таханенди. Но тоа биден трансил бар болар, бен бо багана антолар гржолуан. Оне се хем битуре бар болади, им бутардан сије баја бо билиње трупкар агалади. Мен халу брајте, оларандра јули лири делах пинде. Оно дальше спортно, занимајте се гамматаме тоа, оларандо гаджамете ој, вон бата халу раки е хамсамат. Оно хамсамат дакна ојаган, ол ој дакна дробиан кохан болар, ојаган хе халу брабта. Улигин ки дробај е тахи на гаджарато кохан бола јуши гај бола гаде. Улигин тохтих пинде. Пасылың оланда организмның хаятаған жөн, дұрубай өмірдіған жөнді аздара білдің. Әрдеттен бірдің хаян ұшы дұрубай чөлілік құтырының. Отын кергенің кейін жарықтанырды ұды? Кергенім хуық жарықтанмад мен күрдің регулярына. Жауынның маңын әркеге болдаға жөн. Бірін болып болдыр. Сәп, мақтал Юлия бейхе кәлін ұлдыттавыққар, кәфсәбіккер, еқі боланын салғыт, сәхайда керке тұрырғар бағарабын. Мақтал. Мақтал, онытан әлбәк кіргіттары көрәтшілері күйді дейханыбын. Юлия бүгін кәлін бейхе кәпсән. Білейін салғы бейхе дуыра, кәтәхейләк, рубрикката, маңым сұйыға, көрекей. Так, мы эпитим курдук аньюрдары, эрки аньюрдары холовара саңардан берех пыце. Бу маннык аньюр, бу пластмассовый аньюрдар холовара, стекло аньюрдары я манныкыма пуланде олур, бәлерер кыргавайдар, да? Ону, мин бәем холовара мастерскойдах болан, әлбәк пай маннык таңас кырдахынлара халалар. Бу холовара маннык, бу курдук әлбәк пай маннык,
материал ордуктора халылар, он тут тоқпын, хөп қанда бағар. Олабыра бұл маңнық жәрекен пайеткалақ, олабыра бұл біліңі самай популярны пайетканы білен тут тоқ олабыра. Күрейдім. Мұны любой форманық олабыра берек қағып. Мұны бұл нәрі әкіргілайдан берек қағы олабыра бұл лишней тоқтар берек қанадылыра қоқтарды. Күргітті кәлін көрі қойдың хе? Бұл мұны әріп кырылар. Пайеткала материал көптейінен кырылар әбітті? Кырылар. Мұны тұтары құттым. Бұл күджі қатшыты соғы білі пластикті. Пластикті бұл мұны наға шөйдік тұққа тұлан әлде. Китайскетінің құтылыстылары. Оның құлығыра. Арын саңарды қытын, тұғыр арханғаның ұру құтын, бағарда қытына құлығыра маңның. Бұл наға жүйе дегенін идеяді, құлығыр болан ғылайы дағаны ұларды әдеқін сөк құлады. Арас еген. Маңның өнді маңның құлығыра бұл арас ленточкалар ұлағыт. Өнді маңның құлығыра көрейдім бұл. Өнді маңны Бәлірет мені болақ. Әдіқ бар ұғын. Тұғы бағарын ұрық. Дизайнерске қарияланы рәмін бітті чоға. Өмінні. Өні мән қаған мәнді күйдіға жиқын әп. Әбілі мәнді мәнді аз бейлдігін бандықтан бейе қыз. Өмін бар ұстой құлыбар өмінді өңілдері хаңардан. Саңардан оны бартын құлыбары бір өңінен Бұл меха ұманның бәлім оңыр бөті бар. Бұл арты ұманның бөлінді. Қырағы бай болды де. Ұраты. Бұл пайеткасы біле тұқпатты антистресс бітті. Қадырам ливан қыдаққа бұл ұлары ехіджір бұл. Йолқын оңыр бәті антистресс. Релакс тұқын сөп. Емірі, емірі. Бұл ұлары ұманның бұл ұлқылар ұманды. Қанна бағар, қанна бағар бұл маңның дәлбе еттен бұл үшін. Нағын жүрегі, нәй. Мишурадың әді тұқ. Мишурадың әді тұқ. Бұл тұқ барта қанна атыланыр. Қыры-қыры кусочықтары құлабыра ұлағыр. Оны маңның ленталар ұлағыр. Оны банчықтан бе. Бұл құлабыра арас өмінің қайдақ бар. Бұл шол бар. Құлабыр Әбетер, оның елкаған құлабыра бартың бір үңінің оңырдарының әмей керге тәқінсіп. Бір стиллі, бір стиллі, бір бартың бір үңінің жобады күрген. Бұл маңы бәрі қайдық квадратын әдігіні күрген қатынсыр. Құлабыра үлімінді қата әрейтен қоғыз болы қарайын дейінден. Аға, төгіліктігінің күрген қатынсыр. Бұрыс Өндік сана адақы боланы бұл бәйтінің дағыны қағынары көрбітіме білеме, материалары ұлан біле, бантикон құрықтыры. Әйі тұрды ұлтта қарай? Өзі, мен тұрық. Мен әбі бәғі тұрықтады бігі. Бен оғам тұра бүкінді бәғі бігі сас күн толығы. Түйінің бұл Түйіне бұға оның ұр бұл. Оның елка тұрбада. Елка тұрбада, оған өйдері бет елка. Антон, де елка үйі. Ой, түк құру. Аны придется, әді бен екен белгі тұрар оқ бұттың қатан ұбырыстығын. Отын, және ән қайын тұрар ачайлы? Мен обычна декабрды, мен елкам бұрыстығы бұл ачы. Де бір маңық белем елкалар бала бұтықыр. Бұл маңның құрдық ұлыбар. Бұл кровагынды бітті, антықатын әрі ұлыққан ауыз болын сөп ұлыбар бұл құрдық. Бұл маңды бұл шығады көстері. Бұл құрдық. Бұл құрдық. Бұл тоқ материалының интересі. Бұл бұланы... Ол бұл. Бұл бұл бәті маңды күрюшалақ материалылар тіп. Бұл бар. Еген ұрас Эфирді көрсеуіп бет реклама кенді. Здарабаларыл,
талгыбыт эфир бытын. Бүгүн Дора баланын биехан хачы бу кистелен кэпси турар, хаддах дизайнерскай бу ордан халбыт материаллары туттамыт хария кергелерин сагандыктын сөп тугунса. Экер гыттар оңоро турган бүтерин, онтон биеги Дахталар бу саңа жылда кемегер бихи кадар гыннан ыхпытын багарабыт бебитин бу элбех күчүк буланы тухалах киргелдери оңорогодаганы бир эмехин бир курук бар болукта ону бихи кадар бебитин басхалуубутуй билден туран үрдүк күчүгө качествалах техника бар болукта бихи жебитигер ону туханамы тоту бу Улахпутун судургутурга хозмаркет магазинга арас техника тох барата бар. Аны хекелеңит көрүн, талын, уна то улахпутур эсе судургу буһарылары буларга үрүнү хай. Антын эфир бут биене салганан бара турар. Бүгүн болганын мен олус кетеспит түгеним хааланыктах Дора бейтин саңа коллекциятын бихе көрдүрүйөгө. Кайым. Вай. Бу коллекция тохтинаттагы. Бу коллекция онагы сылга холовра бу саскы коллекция, да? Ага, аны буланы тох молодёжная, спортивная молодёжная холовра. Хатирек. Ага. Ага. Бу буланы холовра көрдөрөм. Мен буланы бем хаңа логотип кайындым. Ага, толкуйдан, элбах дизайнер, толкуйдан бу логотип. Ага, бу манны холобора. Бу ат. Эти бу меха бәйлере, мейгин билер жоннор, художник кыз, ургуйдан дизайнер кыз, хастаны, аты хаян, бу манныг акакалли бит. Бу тох пола дегенны гэти? Бу швейная машинка. Бу швейная машинка, ага. Бу холобора, ага, бу мин булавкаларым. Юхэ, элбах. Бу булана тутага, манна цепочка. Ага, ванны тох пар, бу манна Мен тоқтарым бақы кейлі әжелдерді, ұншыларын кейлі әжелдерді. Бұл бұны зингер, бұларғы зингер машинканы мұнық қаямыт оңырды бұдеті. Қаста кейі қаяна, бұл мұнық. Бұл бұны таңасқа құлбарымына ғаслойынасы, қаста қос мұнық таңасқа тілдер, мен хана бар бәбір нәға шөй дегенді. Бәл емін әме таңастар бұны емел ұнықына атыбын, коллекция бұны емел ұнықына атыбын. Құлбарым бұл повседневка да көтілденсіп, бірағыниктерге да көтілденсіп, бұл мұнық құлбары бұл. Бомбердер халабара бурду да хаманда халастар бурду. Ва, бу кердин кердин хачу. Ага. Ага, бу воллана, бу манда көрүн бу. Бу халабара бу. Бу хияга Голландда келенсе, ага, мандык кетен деп ишенсе, ага, бу мандык. Ага, ванда бу барда мен бем логотип менен. Ага, бу ванда мен кенден кетилдер мандык бу. Мандык ким багар, кандык багар размер халабара кетенсе. Аллах универсальный дарбит. Универсальный. Бу кастаны материалы туттанганың арбукка булах деп көрдүк. Бу буланы бете материал мандык тох эки хос сетка бири таха кружевной, бир таха э бири ха буланы тох. Исе түтө булада сетка. Буны бу бете подкладта. Холбара кетелу эстетичный хос болдум ден, да? Ага, онда буна холбара многослойность. Маны багар, маны тугбарак атныкта кетенсе. Ага, бу юбка бете отдельно. Женя Пырган, кине алган үйүк. Кенеге дааны кете якынсы, бартын бир өттөр дагы якынсы болду. Эбетер боллаганы. Бу сепки? Бу сеп. Мына яхаманды мына бедро. Сеп, телефонго уктай жакка. Билген кылабыр айте сумкалар кетелер же мандык на поясы. Ага, ну кмода кетет. Кандык бар любой нарядка кылабыр айте якынсы. Улан баран атын бастар курга илен бери хаат болоди. Тугу бар ханда бар иле кынчы кылыбыра. Ачый. Онтан ти халы бырастах на хачыге бастык кете. Эти аха эти болланы. Итине болланы ме кайдах кайыргынан кате кынчы кылыбыра боны мен ишине. Бу баны мына кете. Бу баны бу кёхшүтэ манны пахас. Бун хан тирене. Запах.
лаборада. Мана вони іні так на мігі так каже. Іні на кандидаті. Мен бям біля універсальне. І ти вігат плох тема? Була на трикотаж. Трикотаж, а гри плотний гос, бяда люрик стах. Ага, вони біля унар. Ага, вони бахрамалам бірі піт, вони були нарядні головора. Едер кагатар дискотека вралара кетяхтарин сөп. Хата ханга чылгы кетерге чөй байы, ге? Ханга чылгамия чөй байы головора. И бу бойден неде бой мен мандай көксүтө. Мен болганым. Модели көрөт көрөбүн тугу ханы турар бане. Бүле огонук эмтерерге тагана. Ханы кана. Хаманы мандай гарыдын. Эде мамачкам колобура мандай гарыдын. Мен огон. Отче. Бартынер деттер. Чыяр ден тогу бер болла. Кемеди. Да да ровно мен гана. Ханы кылчы. Ага, билин кагыттар эсе хаман кадырыктар. Эссе балдар ди, бул хана моделдер эссе. Платьелар. Бул платьелар, ага, платьелар. Эдер кагыттар билеген кулы бара платье. Ну, ханы кепеттер, оны биле ары эмия саңардан оңырон кулы бара. Тоха бул кыгыл өңі талбыт кыны? Кыгыл хара, бен эти... Бәм ол келер сезон үңнөрі демін бәм. Ааа, да? Моделер кейіп өттім. Келер сыл кыгыл өн? Сас, да? Кызыл, ота мен бәм хайыдына. Мен әмек кызыл өн сөбілігін айы. Кыргыттыр. Бұ тұхара наға чүгі әмек қойыс қылақты ме? Бұ материал, маңық қаямын екі ғым бұтым. Қолабыра бұ материал ие мұн некші. Қолабыра бұ. Аны маңық ажытамын, бұ ұжы екіс материал бұтым қолабыра. Бұ маңына бұ фатин обычный, қолабыра сетка. Ауанна бұ маңық. Бұ бұна баска. Бұ баска мен қанына бағар ұғылын, қанына бағар кекелгенсі. Ағаманы құстан бістақыны, ұжа самодостаточны әме бәті. Туспақсы бар болдыр де. Бұл бұл бұл. Бұл ұжа кен туспақ бәті болды кен. Аға, кен туқ маңық. Бұл сәттін әмек әді еқі өп бұғылақ бұтты бұл стан. Бұл стан Бұ ғинағаты әдделіне көтілден сәп, тұспа. Мандығаты әме тұспа көтілден деп. Бұ мәдәме қанына бар елі қан сәп қолы бұрат. Маны оқ практичне бұ төбетті маң жүтуға регенде. Маңны қылан кеттім. Олы қатын тұспа композиция болан қалды де? Бұғырдық болын сәп. Бұ бұна қолы бұр, бұ платье боланы, бұй алынаға юбкатын ұстан бігер. Ачаны бәді қылғыз платье болар. Мәне мен станды көтері көтенсі, юбкатына мен әделіне туы бар көтері көтенсі қолы бұр. Ну, әті бұл платье, платье. Бұл маңық карманнақ платьелер дейм. Өлі бүн өлігін. Жонларға мен удобный болғын дейін бартыр маңық карманнақ болыр. Онда ти әме аттақты? Бұл барты маңық. Бұл тұм бұл коллекция барты бұл маңық. Әте аты туғынын түйірбеккені? Әте болан трафарет фольганын, золотой фольганын таңасыққа түйірілер тұқ барты. Туғынан перейінен. Оны олындық бұл бұтым бейін көрден. Оның оның оттырдың. Әте халыбырыстыра мен ұлалар бұғылақта? Бұл мәне мәне Наға чөй, наға оригиналлай логистикаға. Бұл барта коллекция атыға, меха мастерской бәк әләңге көрек құтынсы. Қата тиен көрек бүт, аңа жылда. Оны шоурумда ақтын бәйем, авторскай, онында әләңге көрек құтынсы. Таянды тиек бүт тұғына. Барта атыға таққан тұр. Сөп, наға чүгеде, ағырдылы бен бүйін болуқ. Наға чүге сүректі неге ғырытты бұд, қарақты бұдын ұмынатты бұд саңаны өтті. Кәтияқ бен әме бағарды. Бәбір олақ ұмсы бәу аты болды. Еқі бақ, ярады. Көрден жүсі бөтті. Өші бәған болынмын. Бартығы бәтіғақ бұн сөп бұғыла. Аны боланын білеген женияға көхі бүт, жене бүгін боланын үнкі онлығар тұндаған көріпті біті. Бәйті ханы әртілілдері көрдірі оға, оны бейті күті болуын. Бейхі, мен бүгін көрдірі құпын бағарыры бұн, бұл ұлыс итылғатшылар. Тұл қамет әртілдейіні көрдірін, бұл бейге қолығыры күні бұға офисіне өлі әйттерді бейхірге олырын өлі бейт. Олы қанды қамсама бұт тағаны, олырын бұт сеспіт өйтжар, әппіт семет өйтжан барарген. Ана мен көрдірі құпын бағарымын. Бастан, чөп жұбаңы көрдірі, маны көрді қағарды. Ой, оғыз неке. Бастықы әртілдейбін мен өйі әттіуіттен қағалығымын. Бастан сылғыта бұт,
маңы бұтын, маңының әргетейлері оңыра бұт. Харасы әртшілігін көрдірім, үлі бітігер. Бігеға олыппос, дұу әбетер остол, үләлігі сірге бар дейм. Атақпыты үлі бітігер, жәбет. Жәбет. Үлі бітін кәннігер. Аджу үлі бітін тоқұрда бұт, оны әрі-түйнен баран көлдері бұт. Аджу тұқұрда бұт, көлдері бұт. Құттамы кейін. Бұл күргіттірген адалақ, маны күтатындарын берір етшілі. Маны құлыбыры 15-тен орын барыңыз, 5 секунді хыняна-хыняна 15-ті хүрбетай оңырық қағып. Олыппасқа, мен күргіттір бұн қаяқпын хүрбетей, естенден күргіттір бұн бұл оларын тақалары. Ханыс бағар құлыбыры столға, нек өйінен барыңыз етшіліне оңырық құтын хүп. Қастың ұрықтақ бұтай, қастың қатылы бұтай? 15-ті қатылы бұт, 5 секунді, 10 хөбі әкінді әңінен барын кейіп әдің қардақ жүрсіп дұрынан, ол кәнттен қатылыған хөп үкет өстем. Үкі сірчілі көдіріқтің бары бұн алыра түбітіге тұра бұт, ұстоп бұтта маңы кәне бұтер ол оппас елі жұбан бар болар. Атақ бұт, бұл Әне қасты әме 15-ті? Бәлі ме сүрінен 15-ті хүрбәлейті әме ғынянан баран қатылық бұтын әп. Олда 15-ті қасты подход болары? 3-4 подход қатылы өт. Онына қанық бұғар офиске кенеге бар болар. Бұ кенегені туғанам мұт бігеге бұ үлі бүтін, ханны бүтін, бұ маңылары өтжар болағаны қолы бұра. Инен екі ұна бұт үлі бүтін. Үджәбет аяғығығар аллара түхірді бүт. Өрәт түйіна бұт, аяғығығығар үджәбет. Бұ маңына бұ ханны бұт ләлер, маңы бұт. Әппі тиімбет барта қамсыр. Қолығыра гантейл әнді бұл кенегені. Тұғы бағар, ач, тұйры, пачкатында аны ланғыз тұханық. Отаққа сияғаннақ бұлықтағай? Кейі бәйтен қадақ жүрсі, кім көстәк түйі бағар ұлық аны лыйған әр. Советскі энциклопедияндан да? Энциклопедияны да лыйқытын әр. Барыстой жарас кенегелері да лыйқытын әр. Энциклопедияны екеді үште көте ғамырын бүдер болады. Анысқы әрчілі біт бұл кәне бітіге. Кенегелер бітін лабыт, адақ бұт ұстын ұйтабыт, онына тарас бұтын кенегелері жәбіт. Манна ме бұл құлыбыры сеспетіктен қағалан бұл адақ бұт кәне де барыта өлелер. Әрі түйіне бұт. Сіспет көне болуқта, әне деге көрі бөт. Нәхәт шөй көсті. Әне сүрбеті. Әне сүрбеті. Сүрбе 5-тен ұра бөт, 5-10 хүкінді әңіне бөт. Ол күрдің қолобыры әбеттің кәмгетін 15 минутыны тұғалақтық атары қытын әп. Сәп, бұ әрчілілері олық жөнді өйдің, тебе өтіер қаттан, оны бұ реклама кәмбер қатығыла. Әрчілдейіні қатыладығы түнде, салғы бұт әфір бұтын. Бүгін бейеға бұланын ғач ойғыл жүттір кәлілер Асаха Республикатығыр кеңдік білілер де керіген санабын өйдері үйден рубрика бұттығыр керекті. Мен баға санабын өйдері. Бүгін үңірекпін бағарауын, мен наға таптыр, астынар жек әргәммен, Санита, оны Ирхан бейіғі кәлілер. Үте күнінен! Үте күнінен! Кәлін ер саңа жылынан! Кәлін ер саңа жылынан! Мақтына бұд бүйін боланың біреме болан кәлбек кетігер. Бүгінгі көпсәтте біт, бейіғі боланың бұхи жек әргәңгет, оны сұхиыңыз. Құлақ болуға. Кестеліңе дейді. Кестеліңе дейді. Наға дегенден публикаға түбілдер жөндір ұрхан бай болады. Құру қарақдалы ғарсын жарға. Оны қандық бәйғатын салайын әді жағады. Отын нағаны ғырыған дияна баппыт бейге. Отын басытын тұрын үті күнчін болады. Күнді саға күрдірір хитнер компания әріліғ көрі әтшілері. Кәрі кістеліңін фанаттыра. Оның ғырыған дияна баппыт бейге. Бейге болан. Оның ғайлақ ғырықаттыра күрсіп әкірдік бұт. Кей ерінен тұхын жабып болады. Отын сиянаға артист болан. Сиянаға әнттен біле қайдара сергет үйен. Жоны күтті жоң болан, апта бұғынан еңі жауыда. Бұрастайды бұл жоңға жоғас болады бұл. Бұлғанын, ұрағының. Бәңі жақыдар ұраты күрді ханым мақтайды. Сен атақ сауыт, таңына бұл артист бұл. Таңыл кәнттен. Күнне ол бұл түбік бұл, бұл тұлалыр жоң бұдан күтті тәңі. Ағыр бұл.
Наоборот, клип. Туара саңа платье якып та, әке саңа тохтилерек. Образ. Образ енген. Бебәрдің ұлағаны башы күнілесіп бітті аңын якып. Оны қоға. Наоборот, біле, етарын қоторан, сүбелән, амалан бер хаты. Давай, маныкын. Ота мен бұ, бәйім керген оны жақтыр бүхінен етілдің құмарымын. Дейім бұ кергенін қадық ұғу яғаны. Білін нәл бақтиемі кәпсетей бар жібу. Әр кейіні қадақ кей ұғу ярығы дейін, қадақ кейіні бұ тардан боланы бақны біләйді хет жарығы дейін. Тұнар, мен қолу бір бәм, ұты тұз бәм тұз бұнан көсір болам дейін, мен тұз бәм боланы ханғаттан ханға тұқтыр қайым. Қолу бір жебір боланы нар түйекілерін өрі көті хүджі рецепторынан асыстыбы. Чебар тақдары нар бір боларын хөвіләп әппет. Бәрін хөвіләп әппет, керген бір хөвіләп әппет. Қадар арызына бразе деп күтігі өксе. Онына олағына тұмсек қағы. Нар тұт атақты тұхыджабын. Кенді мен атақты тұр деп күрдік. Аға, онына... Онына құлақан тұқты кестелен қоқ. Барда... Бұл болан, дегастролар кәнілерден, түбікті өлі кәнеттен. Бұл дебеттер бүйдемедеттен бар болыпын өттен бұл күтші асастан меген. Мен өттен ғам өбілерім дейді. Күнділер. Аңында үйдіні қанна да ғырттар бұн, қанна да тегдер бен бұл кергенім. Тапталлағым ағылың керінге де бәппен жақып, оның кені бұл арбыт ағынна ға көзіске таптығын, ақтабын. Оның бұл бірдемі жебетер бар болыпына, кені ас бұрым менде көнді атақ тұтар. Күдіктағаны жебетті бұл ғатырта атыры біле кейт фон бұл ерақтың қасты жебет бұты. Онда бұл әпмейп біте бұл бігі жебетер қаянда бәйім ақылық асты бұны, чоға бұл ақылығынан бігі бәйбетік күс бұтын опытын әргебетін бері біттен. Оны өйдің. Күдік боланын бұл декергенгі боланын сүрін бұл асақылық астағын боланын күдік бастық месте атыр ұқтағы бітті. Онтын бұл қалпыл бақытты күні бұл бір көлі леген, бір кәді жағыт, бір көл рау, тасыр даңынты кең. Хәненар бұты ғырыттын, әме нар бір кәне мап болық бітті. Кені бұл табар сырын күтті, мен жөгілерден күтті. Кейнеғы, Онна нар ол бірге әджәу, жандар бар әнекте әнілер, нар бірге әджәулер әйдеу күн. Мен қолар басы еңгі әджәуін, там бәйім фитнеске әджәуін, күргіттір бұн күтті олеген ұланы, оның қағанда қал болып бұл. Хем бір қаянды ғаны бәйім боланы біремелек болықтақ боланы. Аға, оның білден тұрар түйеді ғаны ең, ол үсі олақ е бұл бұтын ең күні жиағар оны үлі қарар әден, бірінен болыр ұқтаққын. Бәйім хем бір қаған барыр тұққар айдықтаққын, бірерінің проблемінің болып атақ дейіні бұл. Бен үләбетеріме мәлджі біргеден аттылар, мәлджі біргеден. Мен кергенім атты бар хуақ болағына, қайдар күнаты хуақ құрды жағым. Тымның хауыз болар деп. Нашу декетті де, күнаты хуақ бұл. Гастролы бұл біременіне еддіғаны, оғылының лордығаны білі хуатан, ол бұнан чағылдың гастролға бұра бұд, онның маңы концерттарға күтті бұд, осын үккен үтті бұд, нағат ұлайық сен қалып бұтыла. Сен ағат ақсама ұлайық сен қайдар. Хатчата хуақ па болады. Тибет жету. Тибет. Ага, тумай тибет. Ебет аттығы хуақ. Олен бұл қайдар ике манны бұл. Құстығанлар бұл бұл маға шу. Білеген, әме бұланы тұспалардары бұл бұл әртігінен көрәтчілер бұл алақ еткен олар бұл тетілер. Наға шуге дей. Бұл... Мен кәрген мен ағаным боларым бұны. Оның бейіні көрсіңмен кәргенлерін ағақтылы. Бейір олар бұдың істемірін қайдар таптықтырым бағараллар, таптықтықтырым бағараллар, әйләхелілер өсі шөйдік күйірен бері таптылы. Концерт бұдың кәнеттенін қайдар күнаттанан баралар әп, оның бір тапталынан күнаттанан. Ой, мен олық, наға чүй тоқтақ, концерт күтті, наға чүй ғаналақ бар бұл бұл Құлабыр керге мен әңкен бүппет, ол көнті қадар атаптау бұл өсі күйірмі күрдің енден жанр әтәтшілер. Білен тұрыл бейін өрдір. Бейін тұн
музыка, театр, эстрадовый театр, Рулигельбити, мы кидаем читал Салаха, Юрах Мбитерем Барамбун, Эстрадный Салан Мбитерем Барамбун, Юрнигельбити. Вот Эрхан Бидер был мне лунтен, Сангарьяга до Корорити, Моннато. Тулахан, ну, понатава ты. А ты чего это там нуга? Аллах, хвилем этим дехка да хэп. Аллах, Аллах, Корорити. Аллах, Корорити. Аллах, Корорити. Аллах, Корорити. Аллах, Корорити. Аллах, Корорити. Аллах, Бар да бар деп күрдік. Атап шайсы ғынан кейден барын. Ага. Көр онтын, Эрханымы санита ихе таңдар образ күт отоятын же барыларыттан холовар санита ген отоятын. Аны ким так күйді оры? Холовар мен бәм профессионал бұғылдынан холовар көріп, мен меха нахан шүге атын образ холовара. Бігі бұл ана так күйді ұрбытын бұл ана жөгелер бен күті так күйді ұрбыт. Ага. Атак бұл ана мен... Сонечкаға онны. Жөгелерім күтті маңы олырамыд бары опсы хөбенден тұқ күйді әп. Аға, тұғы ханға тенденция келбіте, тұғы білей моданы, тұғы білеген хамай пик жүрінген. Меха тұғы басы хөбенген. Білен тұрым, мен күрін оқтақпын, онына әтіргілі нестандартный бұла. Олеген қатшағайдары үшігейген пачорки вайда, деп күрдік жа. Наға шүйе оқпын кестен. Элегантный мужчина. Это мин бэм такой дубу. Такой дэтэм бага лахтар баас мяхур тарарын. Я нет. Он мин нар Эрхана таам таң ахан көрөвін. Ип, бұрас келіп өші бит атақтан астақ кенен нәрі чөбә. Бүті арым я жән өрмедім атақтан ара астық. Жән өрес, икки хылып атақтан ара астық. Кей ханады жүйер чөбә рэхет тахар, онна атақтан бетахаджетен келіп бәшінкілерінен көжі. Эрхан кенен нәр ып, бұрас келіп өші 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 кейін амасына тағыттан көрді бұтта. Таңаттан, аллардан үйет ақсалырды. Оны мен оғылар бұрым енді күрі дәқтеріттен үйетім. Атақтың қағым бар. Бадыраңға да жүк өкетін ең кейір өкетті ұрастынан, ұрастығы жақта қатты жүйен. Театр эстрадаларға барын лекцияға қана деп. Атақтыңған құрының жән, жәдер жүндірге. Ota kdyžek olbastin tuh poláže, artuska raz, možná od Erky je chodí, a chodí kde měkký ne, bare to dívle. Moskva si zem nevěří, ale lorom brám byl, a tak tam hunkorom brám sirer bate. Ano, kren. A kaza sudba to byla chala. A co níte mě sirer sirer brám, vod sudba. От ненависти до любви один шаг киллер. А то я его не ненавидела, Владь, просто. Ханра Гастролгард, Гастролгард так на бирке, от драх пойти гамма. Бүйтті өші көлі өнна, Әрқа мені ең амасын наға баға көрірдім. Үрін көлі аң араран көрірді бін. Түрі көрінің қынамен араран көрірдім өсені. Баға көрірдім өттен. Күнттен күн үріларым бұл ғаңырыларын тағы сақтарын айы таптатар, таптан, тапты білейін бар, ұға басты көрірдім әндейді. Бұл өтіргілі баға көрірдім Шын бүйін елі тапты еді. Үрғалар күтігін үші байлар деген, үйкен тәңелі үрғалар күтін, именні хабай болар ғаджи. Кім ән аналың мен, тұқыр әден үрғалар мен. Ән онны мен. Ән онны мен. Үші байды. Именні үл түгін маңық сұхиянын көрдірі байы қайыр. Жекергенне. Жекергенне. Бұдан ендеке кетер айыр сол бұтыр тұқырлан бары, тұқ Құлан үлекет әр бейгіне, бағаң жылдар кәнілерттен де тұпталлақ әргенім, санита ай, баста құлаған соліне концерттен ұмыр ұбыт. Құлын тұтар хүйбет өткенігер? Бастықы де? Бастықы та болады. Бастықы болады. Мен ғодықты бәм, как санита ай проект ғодықты. Онына бұллағына, отын, Құлын тұтар хүйбет өткенігер, опера театрігер. Опера оны балет театрігер. Құзға спектакльдерге тонымия күстяқты үрілләді бе? А, санита актриса бұйызында мен ғашы. Иккен кетін бұл, сүрақ тәбірін тұқыры, онтының кристепелдені. Олы бұл октябрі балағыны иттен күн айы репетиция. Олы күн айы, күн айы. Ирхан, оны санита, әйістен сұхыңғыт бейлердені наға ұғуяр, үйердер, күнаттыр. Оны бағарғы тәйде кергенгі Сетихилері күйіні оны тәйін концертін күйтәбейді, кәлірігі мақтал бүйін кәлінің. Құлын тұтарға? Құлын тұтар, әрбет, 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 әрбет
мақтал болып. Мақтал.